A umisz to pływać? Ecie, mōm kamrata Józla, wtory przebakoch medzy 30 lot we chorzowskim werku, a niskorzij lajsnōł sie maluśko chałupka nad morzym, we Stegnie i poradziōł cołke lato przetrowić tam nad tym morzym. Rōz czasu wykludziłech sie na pora dni do tyj Stegny, wlozech ci do takigo maluśkigo, gryfnego szynku i ôroz ujrzech ci tego mojigo kamrata Józla, wtory uśmiechniynty ôd ucha do ucha, ôby mu fto nowy fligerek sprawiōł, siedzioł se przi tiszu pod ôknym ze zajdlym piwa w gracy. Jezderkusie, Józel, a ty, co sie tak sōm do sia chichrosz, żeś taki festelnie rod, ôbyś we totka wygroł. Ano, widzisz, Ojgyn, wczorej żech ci ta moja łōdka wiksowoł. No, coby blyskała jak nowo, wiysz, i ôroz podlazła ci ku mie dziołcha, ryżo, gryfno jak Klaudia Schiffer abo nasza Anna Mucha. Godōm ci, chopie, a cycki ci miała telke, iżech dosiela takich jeszcze niy widzioł. No i co, Józel? Pytōm sie go wrazicko dalszyj. No wiysz, stanōła ci tak wele mie, spytała sie, jeźli mogę ze mnōm popływać na tyj łōdce. No to żech wziōn jōm na ta moja kana, ôdpłynyli my dosik sporze ôd brzygu. No dobra, dobra, Józel, i co dalszyj? Ano, Ojgyn, wyszaltrowołech motor i godōm ku ni, iże terŏzki abo sie doszczelić, znaczy sie, abo zeks, abo bydzie musiała do kraja płynōńć sama. Jezderkusie, Józel, ty, aleś ty je złośliwiec. I wiysz co, Ojgyn? Ôna blank ci niy poradziyła pływać. Za jakeś pora dni juzaś wlozech bez suwa do tego samego szynku i juzaś ujrzech uśmiechniętego, jeszcze bardzij radego Józla. He, he, widza, Józel, co dobro launa cie blank niy ôpuszczo, prowda? He, he, Ojgyn, he, musza ci pedzieć, chopie, iże wczoraj juzaś cosik bajslowoł przi mojim bōłcie i podlazła ci ku mie jedna sztramsko, szykownisto blōndina, a cycki ci miała jeszcze srogsze jak ta ryżo ôński tydziyń. I godej, Józel, ty to mosz ale mazel. No i pewnikym ty żeś sie zarozki spytoł, eźli mogę, spytała sie ciebie, a eźli mogę ze cia popływać po morzu, prowda? A cobyś wiedzioł, terŏz że popłynōłech jeszcze dalszyj, tyż wyszaltrowołech motor na tyj mojij kanie. Miarkuja, miarkuja, i kozołeś sie dupnōńć, kozołeś sie dupnōńć, znaczy sie dołeś i do wyboru abo zeks, abo pływanie nazod samyj. Ja, ja, Ojgyn, i ôna tyż niy poradziyła pływać, bez to je dzisiej taki rod. No możno i niy byłoby ô czym sam godać, kejby niy to, iże blank przed mojim wyjazdym ze Stegny do dōm wlozech juzaś do tego szykownistego szynku i zaś trefiołech na Józla, ale festelnie stropionego, wtory szlukoł po lekuśku piwo, ale płaczki mu sie we ôczach zwiertajōm. Sergus, Józel, a coś to dzisiej taki zasympiōny, jankorny, stało sie co, umarł ci ftosik, abo jeszcze coś gorszego? Dej pokōj, Ojgyn. Jo juzaś wczoraj bajslowoł cosik wele tyj mojij łōdki i ôroz juzaś podlazła ci ku mie szykownisto dziołcha. Corno jak cygōnka, a cycki to ci miała, Ojgyn, blank sie niy porazisz wystawić, jake ôna ci miała cycki. Ojgyn, to sie niy do forsztelować, take cycki, połne szōstki i to jeszcze szpryngujōnce. No i co? I ty juzaś w morze, daleko, daleko, wyszaltrowołeś motor. Ja, Ojgyn, ja. Wyszaltrowołech motor, kuknōłech tak na te jeji cycki i godōm zwykowo: Dziołcha, abo dosz mi sie dupnōńć, znaczy sie abo zeks, abo popłyniesz se sama do brzegu. No i co, Józel, pytōm sie już fest ciekŏw, niy? Ojgyn, Ojgyn, ôna seblykła batki. Ojgyn, ôna seblykła batki i miała ci takigo ciulika, takigo srogigo, iżech dosiela takigo jeszcze niy widzioł. Jezderkusie, Józel, toś wlŏz na mina. Ojgyn, Ojgyn, miarkujesz, miarkujesz, co jŏ niy poradza pływać? Ojgyn z Pnioku.